Mog bagi Thumiya Naing. Mog bagi Thumiya Nainge de asé Kyaukpyu maze ítar Mog loiyóre de asé uggúa mocowara goríbolla buli hoiyóre, Kyaukpyu maze de íte de asé giyé de yían, ódode Moge, ítar Moge military ebbe location diyé de. Honnór maze íte boitók goríbo de, honnót táke de yían, ítar Moge location diyé de, en hoiyóre military hókumotor media tuli aiccé de. Añí onoráre torjoma gorí dilam yar age, hodin age onora fúinno de óibo. Toi military hókumote e location mozin háwiya hamla gorí bumbari goijjé ítare. Buijjó né? Yían maze bumbari goijjé de ére íte no more. Íte duk faiyé, duk faiyé de beci hótara duk faiyé. Duk faiyére íte ttu dáiyore Bangladecor Rohingya refugee camp Kutupalong namudde diye, Kutupalong campor maze aiyóre UNHCR or hospital maze dabai gorédde yían military media ttu confirm gorí lekí ebbere. Añí onoráre torjoma gorí dilam. Baade yó oinno media ttu no lekí hísabe, military media hísabe, military maze hísabe, ítara military ke thani hoódde hísabe, añára kola hala hóbor buli hoiyóre yíanore de asé pei gorí felaiyí, muúmikká aró sóiyi hóbor uçí aibó en hoiyóre. Te ehón dekídde tal gorí media ttu uçí aiccé hóbor yían. Tal gorí media ttu uçí aiccé. Thumiya Nainge Bangladecor maze Rohingya refugee campor maze UNHCR or hospitalor maze dabai gorédde yían oinno media ttu, beci media ttu uçí aiccé. Hotá yían añár zana mozin, hotá yían misá no, sóiyi óibo hóbor yían. Tar baade yó añára sóiyi hóbor zanibálla buli kucíc goijjúm. Eçé arekkán hotá óiye de, Thumiya Naing íte dabai goríbolla Bangladecot ar noóile India maze to hámaká aa foribó. Íte duk faiyé de yían clear ebbere. Yían ebbe confirm. Íte moribár baki asé de, íte endilla duk faiyé. Tóile ítattu héçe Arkanor maze ítar elaj no óibo de yían zani fari, military hókumote ítar location loi loi bumbari gorédde tolla, íte Bangladecot ar noóile Indiar maze aiyóre íte dabai, ítattu hámaká dabai gorá foribó hísabe. Añár zana mozin Indiar maze zai no faribó. Kiyólla Indiar maze zai no faribó de, Min Aung Hlaing Nainganor Tamadda boni baade foila cúrur maze Min Aung Hlaing ottu doura gorá foitto de, visit gorá foitto de Chainar maze. Lekin Chainar maze de íte visit no gore, foila cúrur doura hoçé goijjé, Indiat goijjé. Military hókumote zani hoi fare de, Mog bagire, oinno oinno bagire bol dedde hín, átiyar dedde hín, becibák Indiaye. Yar age Cinayo dil, baral Cinar mosola ehón tokriban ar dhoilla ói giyói Borma hókumot loiyóre, uggúa noiya uggúa moiye de, mane agreement óiye hísabe. Tóile roi giyé de honnúa India. Tóile Indiaye Mog bagi óite oinno oinno bagi ókkolore átiyar dedde, modot gorédde, hána wagera foóñsar de hín, Min Aung Hlainge zani fariyóre, foila cúrur maze Min Aung Hlaing Nainganor Tamadda boniyóre India maze doura goijjé de. India loiyóre uggúa ítara saicúk goijjé. Min Aung Hlaing loiyóre, buijjó né? Tóile foila cúrur maze Mog bagi óite zedún bagi ókkol asé, hé, ítarare modot sodot no gorón. Border ot tight gorí felaiyé. Ar India loiyóre Kolathai sima gín zennú asé, íba loiyóre de asé, yar agolóti India loiyóre mani saicúk asé. Buijjó né? Tóile aró mozbut goríyore de asé, eçe India loi ham goríbo hoiyóre, Min Aung Hlainge de asé, India loiyóre, Narendra Modi loiyóre, íba abbar noiya gorí saicúk goijjé. Tóile India loiyóre aza goríbolla ítara Chin Piner enti, Paluar enti de asé, Diyan cóoror nam loiyé. Diyan cóor hín de asé, Mog bagir kobzar maze, kiyólla Mog bagi foila cúrur maze Chin Pinere kobza goijjé. Tóile Mog bagi ín Diyan cóoror nam loi dile ekkán claim yó, arekkán hon miyuya, hon cóora. E diniyan eçe Mog bagir kobzar maze. Hénti Min Aung Hlainge hoiyé de, ín hoóde añára rasta ín hoóde saf gorí felair. Tar mani Mog bagire eçe sokto fiçai diyé, hínottú rasta íba clear gorí felaiyé, ín táke India loiyóre Borma loi de asé hassaba goitté corridor yían de asé rasta yían saf ófan. Yían Min Aung Hlainge zubane hoiyé India maze táite. Buijjó né? Tóile ei hísabe buzá zadde, Thumiya Naing de asé India maze zai no faribó, India loi Min Aung Hlaing loi uggúa saicúk óiye noiya goríyore. Tóile baki roiyé de honnán Bangladec. Buijjó né? Bangladecor maze border maze ziín fulic beda ókkol diyé Bangladec hókumote, iín óiye de, ki hoitam, noiya nam dile te lamba gorí hoó foribó. Ricúot kur ókkol. Buijjó né? Fulic fiyada din zimmadar ókkol asé, hín ek nombor madariccót. Hínor mani thiañ di besa zonor zoriya Ei Bangladec loiyóre ziín de asé, ei Mog bagir loiyóre tatallukat ókkol asé, iín jari táigiyói de. Hókumote bon goittó sailé yó, lekin thiañ foicár zoriya, besa zonor zoriya, fulic fiyada ókkol zimmadari di di tará, yíanor rasta yían kúla raikké de. Hókumote yíanore bon gorí dibolla sar Bangladece yó. Hotá buzón né? Toi yían maze ziín zimmadar ókkol diyé, fulic fiyada ókkol diyé, itará ei Mog bagir loi taallukat asé hísabe, ei Mog bagire de asé, eçé Rohingya refugee camp or maze aníyore duniyai no zane fán, hono oinno hono midiyai no zane fán, ei sur gorí dabai gorédde yían, añáttu sóiyi dilla lager hotá yían. Añáttu hotá yían sóiyi dilla lager. Kalla beci midiyattu uçí aiccé yían. Hotá buzón né? Tóile ehón arekkán musibot óiye de, Mog bagi ókkolore protect gorédde Rohingyar bútottu beci bák. Camp or maze onora hoi faro Mog bagire support gorédde Rohingya ókkol házar házar asé. Eduggún Mog bagir uore mani pressure ókkol donor baade yó Rohingya ókkol Mog bagire support gorédde, sásaman ókkol mozadde, onora din bor din hóbor maze uçí aidde dekór. Háiddo óite, sásaman óite, cement óite, zedún zimmadar mani zorurot fore, insanottú zinis ín bekkún dedde hone, Bangladecottu Rohingya de Bangali ókkol miliyóre, ziíne de asé, e fulic fiyada, ziín zimmadar ókkol asé Bangladecor, ínore kini raikké de, mani zehor bútore buri raikké de thiañ di, ei itará. Ér bútore Rohingya beci bák. Ítara yó Mog bagir Thumen Naingor, mani ítara de asé protect gorér. Yíanore sóoler, ítara aifore sóoler. Etolla hotá yían zahir no óiye, ar noile íte Thumen Naingya Bangladecor maze aiyóre dabai gorédde yían ebbere cóte cót teiya yaganu sóiyi, sóiyi hotá yían. Buzón né? Baade yó Rohingya ókkolore hoóidde mor báiyain, zará hók hádde hálal riziki no. Hé, zaráttu koumi than asé, ó Rohingya ókkol, onora yían tuaiyóre nelo. Hóbor yían tuaiyóre nelo. Bangladecor hókumote ei no dibo. Buijjó né? Bangladecor hókumote ítara sóoledde hondin hoi faro né, ziín thiañ di besa za. Bordaror maze ziín zimmadar ókkol diyé sóolibálla, bordarottu refugee re sóolibálla, ei híin thiañ di besa de tolla, ei ítara luwai raikké de. Bangladec hókumote andor ítara ei no dibo. Onora ítare tuwai nelai Bangladecor hókumotor átor maze duniyai deké fán tuli do. Take íte goijjé de, Rohingyare zulum goijjé de híinor sáza ítar uore elzam ókkol ziín foijjé, Rohingyar dusra mottor genocide or, híin ítar anjam foijjonto foóñse fán. Ó Rohingya ókkol, ítare tuwaiyóre nelai Bangladecor hókumotor átor maze duniyair midiyai deké fán tuli do. Sur gorí no, duniyair midiyai deké fán. Take luwai rakí no fare fán. 20-50 bosór forikká foijjonto Arkanor azadilla no engori haz karbar gorón de. E foijjonto azadi hoçé hoi no fare, azadi hodin emne no fa, azadi laçi suçale fadi. Hañdiyóre sukor faní diyóre azadi faiyé de endilla honó itihasot nai. Zuge zuge 1,24,000, 2,24,000 nobi rosul pegambor ókkol, sahabaye keram, tabein, tabe tabein, aimmaye mujtahidin, ehón foijjonto, aziya foijjonto eriya 2026 foijjonto sukor faní di, habek di, buzaiya zaiya tel mazi diyóre dec faiyé de endilla nai. Ar zaráttu laçi táke, ítarare maincé ki goré, somman goré. Sára pitibit zará cókticali, íba Yuhudi óileyo tarár hañsé noto cíkar ówa foré. Ruáingga noó, sára pitibit zeduggún musolmanor neta asé, beggún Yuhudi Nasarar, Kiristan ókkolor dalali edde gulami gorónor harone aziya musolman ocóhai foto foto ói giyói de. Buijjó né? Ó bazi ól, nanar barit aiyóre sirissá gorédde, aijjó honókkar hóbor nai de. Hé? Musolman uggúa zodi, musolmanor uggúa lidar, musolmanor uggúa amir zodi aiyé de tákile, musolmane andolon cúru goré. Si gairotor hotá, thutu mar, thutu nikkép goríbar hotá, thutu maribar, sebdon tuáñra suñçir baraiyóre. E ziín niki musolmanor bifokké, jihador bifokké, Islamor bifokké zará hotá hoó, tarár muk sai sém maronor dorhar asé. Sém maro beggúne. Kiyamotor moidanor din ei sém maronor harone Allah taala nejator usila banait fare. Kiyá? Islamor ducmon de tollai. Allah duniyai kayem daim raikké de Islam imandar Allah de tollai. Nanar barit aiccé fán gorí sirissá gorédde, nizam mari boi táikke de Bangladecot noó. Ó furan manúic zará asón, furan lidar, dece bidece furan lidar asé de, cupcap ká boci táikko. Tebilot boi maiyafuaindór loi gan gai gaire dec faiba de. Wallahil azim, Allah házir nazir gorí hoóir endilla gorí dec no fa. Dec fa de laçi loi. Zodi laçi táke, halantara sáp, hossura afu dora, zoura sáfe dora. Toi zalem zur acá hoiyé de Israil, Amerika, zatisongo zur acá deri. Kintu imandar cékkatin hono kessú noó. Ekzon imandar asman adde zobinottún baró dami. Kiyá? Allah taala imandarollai Allah taala duniyaiyóre raikké de. Zedin duniyaittún imandar zaibógoi, Allah taala duniyaiyanóre nosto gorí felaibó, fana gorí felaibó, kiyamotor ói zaibógoi. Etollai bazi ól, e nanare barat aiccé de, Mog bagir dhahait, Mogor dhahaitor lidar, ziba aiccé íba honnót asé de, aziya foijjonto siriksa soladde, hono hóbor nai. Hé? Musolmanor lidar, thai finda lidar ókkol hoçé giyé, hotá kande bibrito no dili, febar fottirike, Facebookot no lekí de na bóle, Arkanor mazé házar házar manúic ólore nijjaton zulum gorí aiccé de sontras, íba hon kunot asé de, Bangladecor sorkarore, Bangladecor focáconore, Bangladecor hókumotoré yían dekkána onuród no goillá, ó 50 bosór, 60 bosór foijjonto dece dece Rohingyalla duñródde lidar ókkol kiyamotor moidanor din zuab dit faribó né? Musolmanor lidarolla aijjó foijjonto tuáñra ducmanai goró. Rengunor mazé bóle lidar hodúne, zibá niki sijjinor mazé asé, íbare bóle ICC nibálla bibinno zagat loi zaibólla, ICC kuthot tulibálla bóle kucíc goróddiya, Rengunot háli hóbor failam de. Corom no lage né? Musolman hoó de íba hámaká ekdin né ekdin moribó, morar ekkán ijjot adde somman asé. Ijjotor mout adde beijjotor mout asé. Ijjotor mout, beijjotor mout. Ijjotor mout óilde imandar ókkol ijjotor mout, cóhid óilde ijjotor mout. Nomrud, Ferun, Abu Jehel, Abu Lahafor mout óiye, imandaror mout óiye, no buzón? Etollá hoitó saidde, imani moutor dam asé moronor fúañr uáñre fúlor bagan, ar beiman, munafek, murtad ókkolor mout óilde jahannami mout, moronor fúañr uáñre ítarallá agunor thal. Etollá sotorko ógoi, Allaré dhoro, jahannamoré dhoro, jonnotor acá goró. Tuáñrar baf, thúmmi neinga Bangladecót aái cirikcá goródde, aijjó foijjonto hóbor nái. Neçi neçi gúnzor, nakor tel di, nagir tel di gúnzor. Ó biyakkol ókkol, musolman biyakkol, kuólodde biyakkol ól, musolman forisododde, musolmanor name kolonki tuáñra. Zará imandaror birudde haz gorór, tuáñrar nam sontras, dhahait ar duniyait mazé zana foribó. Tui óilde Min Aung Hlaing or adde, Nomrud adde, Ferun, Israilor onusári ókkol tuáñra. Tuáñrar uore Allar lanot, tuáñrar uore Allar gozob. Bibrito tuáñrattú don accíl, thai findódde neta ókkolóre hoitó saidde. Soón thai findó yá neta ól asé, kemfor bútore asós, baire asé, India, Bangladec, Saudi Arob óite, Malaysia óite, sára pitibir mazé maiyafuain loi loire zuúne húthalot gúnzar, tuáñrare hoidde, tuáñra musolmanor kolonki, tuáñrar dila musolmanor Allattú dorhar nái. Buijjón né? Toba goríbar cómoi aijjó asé, toba yó gorógoi, Arkanor zobinolla kucíc yó gorógoi, beyadobi félai dógoi, beyadobi zodi goró de tákile, tuáñrattún zuabi diya foribó.